Эртден ашхы болсун деген бериуюбюзню башлай, бютеу республикагъа, халкъыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ, игилик, ашхылыкъ теджейбиз. Хурметли джамагъат, а сиз билемисиз Теберди шахарда къаллай фахмулу, чемер къолу болгъан джаш джашагъанын? Аны къол ишин кёрюрге Эресейни джер-джеринден кёб адам келгенлерин, ол этген затланы тыш къраллада да кёрюрге боллугъун. Билмей эсегиз, биз сизни аны бла танышдырайыкъ. Бизни миллетде не тюрлю санагъатда да чемер къоллары болгъан адамларыбыз кёбдюле. Сёз ючюн, кёб болмайын, Теберди шахарда аламат къарачай-малкъар бычакъла, къамала, балтала этген джаш барды дегенлеринде, бюгюн Теберди шахаргъа келгенбиз. Ол да кимди десегиз, Батчаланы Шагъабанны джашы Шамилди. Шамилге къуру 28 джыл болгъанды. Алай болса да, аны бычакъларын бек кёб белгили адамлада кёрюрге боллукъду тамгъаларын. Биз ангылайбыз бычакъны бир кюннге этиб къоймагъанларын, алай болса да, ненча кюн турургъа керек болса да, ненча кере келирге керек болса да, аны этиб, сизге кёргюзтюр нюзюрюбюз барды. Энди уа келигиз, Шамилни кеси бла тюбейик да, ушакъ этейик. Кёкге термилиб ёсген наратча, джашил чечгинли табигъат. Ата джуртуму сейир хапары саулай дуниягъа айтылгъан. Ата джуртуму сейир хапары саулай дуниягъа айтылгъан. Атам, анам да сенсе, Къарачай, кирич тутушуп къанларынг. Юйюм, кюнюм да сенсе, Къарачай, эрип кетгинчи бузларынг. Юйюм, кюнюм да сенсе, Къарачай, эрип кетгинчи бузларынг. Шамил, джаш адам болсанг да, сёз ючюн, ма керти аламат темирчи. Къайдан келгенди бу иш сеннге? Къайдам, ата-бабаданмы келген? Кесингча сюйюп ишлепми башлагъанса? Кесимча эртдеден бери кёзюм къарап, сабий замандан бери акъырын-акъырын кюреше, биринчи от эте, бир темирни къыздыра, акъырын-акъырын эртдеден бери кёзюм къарап тура эди. Алай а именно сауут-саба, тюрлю-тюрлю темирчиле болгъанла. Кими кюрек, неме этгенди, кими къалач, неме, а именно сауут, кими юй турмуш болуп, а сауутну, бычакъны, къаманы бир тюрлю билим керекди. Анга бу сагъатда бизни эски китапларыбыз болушалла. Металловеденияны башына окъуп, закалкасын алай юренирге боллукъду. Биринчи къалай этип башлагъанынг эсингде? Ну, биринчи бычакъны эшикде от этип, быллай гюрбеджим да джокъ эди. Эшикде от этип, анда къыздырып, темирни юсюне салып, тюйюп, къатдырып кёреме да закалкасын. Иги боллукъду деп да турмайма, но иги болуп, джарашып къалгъанда сап салып, сора эм биринчи бычагъымы алай сатхан эдим. Андан биринчи тёш, быллай тёш керек болады темирчиге. Биринчи тёшюмю алай акъырын-акъырын сатып алып, и андан кюрешип тебирегенме. Биринчи бычагъынгы сатханынгда кёлюнгдеги болгъан болур эди, быллай зат этсем деп, не? Биринчи этсенг, сатаргъа да къоркъаса, игими болад, аманмы болад, тамбласына джарамай къалмасын биреуге деп. Но дагъыда кёзю къарап алды да мында элчибиз. Бюгюн-бюгече да билерге келтириученди. Уже 4 джыл ётгенди андан бери, турады энтда ол бычакъ. 4 джыл болад, не, сен бу иш бла кюрешгенли? Артда. А темирни къалай ангылайса, ма бу темир а иги, бу аман, къайдан аласа? Бурун заманда магъаданладан алып тургъанла. А бусагъатда аллай кереклибиз джокъду, металлургия кючлюдю. Заводдан заказ этсенг, хазыр пруток келеди. Сюйсенг, къаты темир, сюйсенг, джумушагъыракъ, сюйсенг, тот болгъан, сюйсенг, тот болмагъан. И андан алабыз да, сора андан ары уже кесибиз тюебиз. Сен къуру къамала, бычакъла и балтала этесе. Эм биринчиси, быллай зат этсенг, температураны ангылап турургъа керекди. Бек къызса, зыраф болуп къалады. Аз къызса да, чёкюч бла урургъа болмайды. А башха зат бла кюрешсенг, калитка, мангал, аллайла этсенг, анга эс бёлмейсе да, ол къыза береди, анга киши эс бёлмейди. Мен былай къарайма да, сени кёп тёшлеринг бар. Ол неге керекди? Ма бир, эки, 10-гъа дери болур. Бу эм уллуду, 240 килограмм. Сталинни заманындан тёшдю бу. Мунда къамала тюерге тапды, башы уллуду да. Сюелип, кючлю урургъа керек болса, сюелип тюеди темирчи. А уже джарашдыргъандан сора акъырынчы тюзетирге керек болса, белинги да неме аурутуп айланмай, шиндикде олтуруп, гитче тёшде тюебиз. Да мен ангылагъаннга кёре, былайда чёгючюнг барды, хар тёшюнге бирер чёгюч тюлдю, онушар чёгюч. Темирчи бир кюннге талай минг кере урады чёгюч бла. Аны бла хар чёгючюнг тюрлю-тюрлю джумушлагъа келиширге керек. Кючлю урургъа керек болса, уллуракъ чёгюч, игирек эзерге керек болса, учу тёгерек болгъан чёгюч керекди. Аны бла тюрлю-тюрлюлеринг болмаса, ол къадар заманны инджилип турады. Бу уллу чёгючюмдю. Муну бла кючлю урургъа керек болса, электромолотубуз болгъанлыкъгъа, дагъыда молот эталмагъан къол иш кёпдю. Аны бла уллу чёгючде болургъа керекди. Мунга, бу чёгючге 200 джыл болгъанды. Мунда Тебердиде, мен энди танымайма, но ол заманлада къайсы эсе темирчини чёгючю болгъан дейди. Ма меники ма буду, къол чёгюч дейдиле. Орусча ручник. Эм кёп ишлеп тургъан чёгючюм ма буду. Ол адамныкъы ма бу болгъанды. Анга кёре, къарыуу да мунга кёре болгъан. Бу гитче чёгючге саналгъанды ол заманда. Эм гитче чёгюч болгъанды ол, не? Уллу чёгючю, ол да анга кёре мындан уллу болгъанды. Ол заманда адамланы саулукълары да, къарыулары да бусагъатдан бир тюрлюрек болгъан болур. Аны бла бу меннге уллу чёгюч болгъанлыкъгъа, ол заманда бу гитчеге саналгъан. Не этебиз энди аны бла? Электромолот бла тюйгенден сора энди къол бла тюерге керек. Къарачай-малкъар бычакъны игилиги, биз тюйюп этге иги барырча этерге керекбиз бычакъны. Бек къыздырып, электромолот бла урсакъ, ол уже темир аманыракъ болуп барады. Аны бла бек да къыздырмай, къол бла, чёгюч бла тюерге керекди. Алай этсек, закалкасын да тюз къатдырсакъ, дуппукъ болмай кёп турлукъду бычакъ. Анга кёре биленнгени да тынч боллукъду. Тынч да биленип, иги да, джитилиги кёп да туруп, бизни бычакъны ол болгъан эм немеси. Тауда, чегетде бычагъынгы билеялмай къалсанг, адам инджилип, неме, тапсыз болургъа боллукъду. Уугъа барса, не? Не уугъа барса, не да къою башы, неме этип, харам болуп къалмазча, бычагъы келишмей къалмазча, хаман джити болургъа керекди. Дагъыда олтуруп аны кюнле бла билеп турмай, тынч биленирча, темир аллай болургъа керекди. Гюрбеджибизде да къарай, юсюне, кёмюрчюгюбюзню да юсюне тарта, эс бёле турургъа керек. Былай къоюп, башха затха эсибизни бёлюрге болмайды. А къаллай бир турургъа керекди ол? Кёп да турмайды. 1 минут тургъанлай уже бере аласыз. Алай ненча кере саласа бычакъны? Электромолот болмаса, 1000-ден артыкъ кере салдым алай. Къол бла тюйюп чыгъарча. Электромолот бла былай бир кесек джайсакъ, ну, бир 100 кере этерге керекди. Темирибизни 80 кере тюйдюк къыздырып. Хар темирчини тамгъасы болады. Энди биз тамгъа салыргъа керекбиз. Шамиль, ингичге да этдик, тамгъа да салдыкъ. Ну, 80 кере ары салып, бери алгъан, 2-3 сагъатыбызны да алды. Алай болса да, мындан ары не этебиз? Энди орусча термическая обработка дейле. Биз муну къатдырыргъа керекбиз. Къатдырыуубузну аллы бла темирни тюйсенг, ичинде тюрлю-тюрлю джерлеринде къатхан немелери болады. Джерлери. Аны барын бошлатыргъа керекбиз. Анга отжиг дейле. Печкабызгъа салабыз да, температурасын да басып, 6 сагъат аллыкъды. Ол бир кере къыздырабыз, бир кесек заман тутабыз, артда ызына чыгъарабыз, суутабыз. Артда энтда 2 сагъатдан ызына салабыз. И ма алай юч кере этебиз да, 6-8 сагъат алады. А печигиз бошунагъына ишлеп турмазча, эки-ючюн да салыргъа боллукъмуду, огъесе бирчикни салыргъа? Бусагъатда бирчикни саллыкъбыз, ансы 10-гъа дери салыргъа болады. Ол хазыр болду, бусагъат отжигибиз тына эсе, энтда бир кере къыздырып, уже къатдыргъан этебиз, джаугъа салып бычагъыбызны. Сууукъ джаугъа салсакъ, бычакъ асыры дженгил сууп, артда сынып къалыргъа боллукъду. Джылыракъ джаугъа салыргъа керекди. Хар темирни тюрлю-тюрлю джауда, тюрлю-тюрлю затлада сууталла. Бир-бирлерин сууда да сууталла. Бир-бирлерин хауада сууталла. Алып, бурун заманда сабийни атха миндирип, къолуна тутдуруп, чапдырып тургъалла, хауада суутурча. Аллай темирле да болалла. Аллайны джаугъа салсанг, атылып, сынып къалады. Бу темирибизни джылы джауда суутургъа керекди. Ол хазыр болгъунчу джауубузну джылытып хазыр этейик. Суугъандан сора темирни аллай адети барды, къарап къарагъынчынга бюгюлюп, къынгыр болуп тебирейди. Алай болмазча элтип тискалагъа къысдырып къояргъа керекди. 1 минут ётгюнчю. Темирибизни къатдыргъандан сора ол ичинде бек къатып турады. Бу сагъатда бу бычакъгъа бассакъ, сынып кетерге боллукъду. Алай болмазча отпуск этерге керекди. Отпускну 200 градусда этерге керекди. Анга кючлю печ керек тюлдю. Быллай духовкагъа салып, 200 градусха 2 сагъатдан аллыкъбыз бери. Бычагъыбыз отпускну ётдю. Энди иги сууурча сакъларгъа керекди. Эки кере отпуск этдик, 2-шер сагъат. Заготовкабыз сууду. Энди биз мындан бычакъ этип, биреуню къолунда сынып, айыплы болмазча, биз сезерге керекбиз муну къатылыгъы, чыдамлыгъы джарарча болгъанын. Мал сойгъан заманда, къойну сойгъан заманда иегилерин къол бла басып юзген, бизде аллай адет барды. Сынмаса, ол бизге керек нагрузканы ол чыдарыкъды. Мени весим 83 килограмм, аны чыдаса, мал сояргъа да чыдарыкъды. Бир кесек былай секирген да этебиз. 100 кило дейик да къояйыкъ. 100 килону тёзю эсе. Дагъыда муну энтда къобусун алсакъ, джукъаракъ боллукъду да, ол заманда къарыусузуракъ болады. Но 100 килону чыдагъан, джукъаракъ болса да, ол бизге керекни чыдарыкъды. Башха мекямгъа ётейик да, анда къобусун аллыкъбыз муну. Къобусун алып джарашдырсакъ, сап саллыкъбыз. Бу ишни къол къапсыз ишлерге керекди. Къолубузда темир къыза тебресе, ма бери суугъа салып сууута турурча. Къолунг кюйсе уа? Огъай, бек да къыздырмай, исси бола тебресе, суутуп тебрейбиз. Бу станокда ишлесек, темир букъу чыгъады. Аны бла солумазча, маска киейик. Бычагъыбыз хазыр болду, къобусун алдыкъ, сыйдам этдик, гитче къум къагъыт лабада ышыдыкъ. Энди темирибиз тот болмазча, къаралтып къояргъа керекди. Бу сагъатда хлорное железо деп, аллай темирни къаралтыучу раствор болады. Ары салабыз да, 5 минутдан алсакъ, къаралып, хазыр болуп турлукъду. Энди бычакълыгъыбыз хазыр болду, къаралды. Энди сап салайыкъ. Саплыгъыбыз кавказский стабилизированный орех дейдиле мунга. Бу бизни къоз терекди. Стабилизированный десе, бу сагъатда аллай технология бар. Агъачны вакуумну ичине саладыла да, хауасын тартып чыгъарып, ичине полимер бла сингдирелле. Ол заманда сюекча болуп къалады агъач. 200 джылдан артыкъны чиримей турады, алай болгъан агъач. Тюрлю-тюрлю бояула къошуп, сюйселе къызыл этелле, сюйселе джашил этелле, сюйселе агъачны кесини бояуун къоядыла. Дагъыда ала бла къалмай, буу мюйюз, марал мюйюз, джугъутур мюйюз, бары да аламат келишеди бычакъны сабына. Къайсысын бегирек джаратасыз? Мен, сёз ючюн, ма муну. Бу бизни къоз терекди, стабилизированный. Мындан этейик сабыбызны. Шамиль, тюзюн айтсам, бычакъ андан дженгилирек, тынчыракъ этиле болур деп тура эдим. Алай болса да, эки кюнню бир-бири ызындан келебиз. Къаллай бир сагъатыбыз кетген, къаллай бир къарыуум кетген, айталлыкъ тюлме. Алай болса да, Аллахха шукур, бычагъыбыз хазыр болду. Ма, къынында мизи да, кеси да. Бычагъыбыз хазыр, къарачай-малкъар бычакъны биргесине мизи болуп тургъанды хаман. Бурунда, биз бусагъатда тюкенде хазыр кийимле болгъанны хазыр алгъанлыкъгъа, бурун хар ким кеси этип, атны джюгенин тартдырыргъа джангы тешикле этерге керек болса, чуругъунда бауун тартыргъа джангы тешикле этерге керек болса, уугъа чыкъса, джугъутурну, башны тапхан, уугъа барса да, джугъутурда, тапхан джугъутурунда да тюшюрюрча тешик этерге керек, джичим къысып тагъарча. Бычакъны кесинден эсе да кёп миз бла кюрешгенле бурун заманда. Джукъ хазыр зат болмагъан, хар ким кеси этип, аны бла биргесине миз хаманда болуп тургъан. Миз бла бычакъсыз таулада адам туралмагъан. Мизибиз да бычакъ этилгенча алай этилген. Тюйюлюп, къатдырылып, къатында бычакъны къатчыгъына салынып къалады. Къарачай бла малкъарны бычагъы бирчады, дагъыда малкъарда ал джаны ачыкъ болады, тюбю кёрюнюп турурча. Къарачайлылада былайы да къайышчыкъ бла джабылып турады. Бу темирге быллай ачыкъ къын иги келишеди. Сырость болмазча, тот тартмазча, былайдан хауачыкъ ёте турурча, быллай къын игирек болады, быллай темирге. Билеген заманда бычагъыбыз ташха урулуп, былайда агъачы аман болуп бармазча, бу боюнлукъчукъ аны ючюн этилгенди. Шамиль бек сакълап тургъан бычагъыбыз хазыр болду. Керти ариу зат болгъанды. Иги этген эдик не джашилни, не къызылны алмагъаныбызны, керти ариу сабы бар. Кесини да, мени сорурум, мен кесим билеме, алай болса да къарагъанла билсе да излейме. Ма былай салгъан сагъатда бычакъ, кёремисиз, къолума джетмейди. Сора былайы джитиди, былай кетеди. Хар бычакъда да алай тюлдю, ол къуру къарачай-малкъар бычакълада. Уччугъу... Нек да алай? Тюз джерге салсакъ, уччугъу ёрге къараб турургъа керекди. Малны сойгъан заманда ал джанын кесиб, ичине, чегилеге джетиб къалмазча, этибизни да зыраф этмезча, уччугъу ёрге къараб турургъа керекди. Аны бурун билиб этген. Дженгилирек, табыракъ, чегини да... Бармагъыбызны да тюбюнден салыб, дженгилирек, башха чегилеге илинмей, ариучукъ кесерча. Не залим, не къаты, не кючлю бычакъ болса да, джити болмаса, андан хайыр джокъду. Анга кёре бычакъны къобусун да алай алыргъа керекди, билесек, хаман джитилей турурча. Сагъатда къагъытчыкъ кесиб кёребиз. Былай этебиз. Ух ты. Бек сау бол, Аллах саулукъ берсин. Къоюб олтурма бу керек ишни. Аллах разы болсун. Миллетни тарихин билгенинг ючюн да, миллетни атындан да, кесибизден да разылыгъыбызны билдиребиз. Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Энтда келе туругъуз. Къарачай миллетде фахмулу адамла не тюрлю санагъатда да кёб болгъандыла. Бюгюннгю джаш адам да аланы бириди. Аллах халкъыбызгъа тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Кёб джылланы чууакъ кёкню тюбюнде къазауатсыз, къаугъасыз джашайыкъ. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз а кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.